Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Надежда Кириллова Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче 30 ҫул ӗҫленӗ. Ҫав вӑхӑтра вӑл тӑван театр сцени ҫинче ҫичӗ поэзи каҫӗ йӗркелесе ирттернӗ. Унта ытти артистсемпе пӗрле чӑваш ӳнерӗпе культуринче паллӑ йӗр хӑварнӑ ҫынсен сӑнарӗсене кӑтартнӑ. Ҫав тапхӑрти ӗҫ-хӗлӗ ҫинчен Надежда Кириллова «Ман поэзи театрӗ» ятлӑ кӗнеке кӑларчӗ. Ӑна наци библиотекинче пахаларӗҫ. Хальтине сӑнланма пуҫлан калаҫӑва та ҫӳҫенсе сисетӗн, хальччен иккен ҫакна та эс пӗлмен, юратура тин букваре уҫатӑн. Ман поэзи театрӗ артист пурнӑҫӗ витӗр чӑваш театрӗн историне сӑнлани ятлӑ кӗнекене хатӗрлесе кӑларас тесе Надежда Кириллова пилӗк ҫула яхӑн ҫине тӑрса ӗҫленӗ. Вӑл самаях хулӑн та пуян пулса тухнӑ. 556 страницӑллӑ. Унта автор 2004 ҫултан пуҫласа 12-мӗш ҫулччен ирттернӗ поэзи каҫӗсен сценарийӗсем, тӗрлӗ архив докуменчӗсем, сӑнӳкерчӗксемпе статьясем, радио тата телекӑларӑмсен тексчӗсем пур. Ӗҫлеме те нумай ӗҫлеме тиврӗ, пухма тиврӗ, мӗн тунисене кӑтартмалла, унта блоксемпе кашни хӑйӗн уйрӑм, ҫапла вӗт-ха, кашни хӑйне кӑтартмалла, Митта Ваҫлей каҫӗпе, Митта Ваҫлейне кӑтартмалла, Хусанкайпе, Хусанкайне Волков Геннадий Николаевичпа хӑйне пӗтӗмӗшле пӗр пек тытса пыма тӑрӑшрӑм эп ҫавӑнсене, сӑнӳкерчӗксене те кӑтартма тӑрӑшрӑм. Паллах, питӗ нумай ӗҫлерӗм ҫав сӑнӳкерчӗксемпе, унта эп телевидение пырса карӑм, мӗншӗн фотосем нумай ҫук, хӑшӗсем видеопа ӳкернӗ, ҫавсене те турӑмӑр тӗрӗссипе каласан, сире те тав сӑмахӗ каласшӑн пулинчен. Ҫавӑнпа пулӑшакансем мана, паллах, питӗ нумайӑн пулчӗҫ, эп пыра-пыра ҫапӑнтӑм, но мана лайӑх ҫынсем лекрӗҫ, ҫавӑнпа эп ҫавӑнпа та питӗ кӑмӑллӑ. Надежда Мефодьевнӑн ку виҫҫӗмӗш кӗнеки. Маларах вӑл мӑшӑрӗ Кирилл Кириллов паллӑ театр критикӗ ҫырнисене тата хӑй Мускаври Щепкин ячӗллӗ театрӑн аслӑ шкулӗнче вӗреннӗ вӑхӑтри кун кӗнекине пухса кӑларнӑччӗ. Ҫамрӑкран поэзи театрӗ йӗркелеме ӗмӗтленнӗ артист сцена ҫинчен кайнӑранпа Чӑваш радиора культура ӗҫченӗсен кун-ҫулӗпе ҫыхӑннӑ ҫапла пулнӑ тата поэзи ҫӑлкуҫӗ кӑларӑмсем хатӗрлесе пырать. Вӗсене итлекенсем кӑмӑлласа йышӑнаҫҫӗ. Ой, миҫе сехетче? Илтмесӗр пулас марччӗ, радио ҫинчен калаҫма чарӑннӑ. Ун пек ан пултӑрччӗ. Вара ҫав кунӗпе тепӗр кун та ҫав чӗре апачӗпе тӑранса, савӑнса выртатпӑр. Надежда Кириллова халӗ Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинчи вокал уйрӑмӗнче ӗҫлет, ҫамрӑксене актер ӑсталӑхне вӗрентет. Вӗсем те юратнӑ преподавательне ҫӗнӗ кӗнеке кӑларнӑ ятпа саламлама килнӗ. Пултарулӑх ҫулӗ ҫине тӑнӑ чухне ҫумра пысӑк пӗлӳллӗ, ӑста, тимлӗ вӗрентекен пулнине ним те ҫитмест. Чӑрмавсемпе йывӑрлӑхсене парӑнмасӑр хӑйне ҫут ҫанталӑк пӳрнӗ ӗҫе куллен пурнӑҫласа пыракан Надежда Мефодьевнӑн тӗллевӗсем малашне те ҫирӗп пулассӑн туйӑнать. Кӑварланӑ та вӗчӗрхеннӗ те халь ӗнтӗ пӗлеп. Ҫавӑнта кайсан мана пулӑшаҫҫӗ сӑмахран. Ҫав ҫын мана пулӑшма пултарать. Халӗ эпӗ ӗнтӗ суйлама пӗлеп. Ҫав, ҫавна та вӗрентсе пырать пурнӑҫ тӗрӗссипе каласан. Ҫавӑнпа та халь лӑпкӑ ӗҫлерӗм, питӗ лайӑх ӗҫлерӗм, нумай ӗҫлерӗм, лайӑх ӗҫ тӑвас тесе ӗҫлерӗм. Ҫавӑнпа та вӑхӑчӗ те нумай кирлӗ пулчӗ. Анчах та ман шутпа пысӑк йӗркеллӗ ӗҫ пулчӗ тесе шутлап. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Илья Волков.